Mir bidden haaptsächlech Kanneraktivitéiten u fir Kanner tëschent 6 an 12 Joer. Et sinn an déi 30 Aktivitéiten, déi mer an engem Joer ubidden, zu ganz verschiddenen Themen, wéi Waasser, Bauerenhaff, Déieren, d'Wieder, Klima, Klimawandel, wat eben elo och aktuell ass. Alles wat iergendwéi uläit a wou d'Kanner och vläicht selwer mol soen, mir hätte gär eng Aktivitéit iwwer dat an dat. Wenn man irgendwo im Wald ist, wie kann man dann erkennen, dass da ein Wolf lebt oder ein Fuchs sogar oder ein Tier? Waran erkennt man die dann? Ein Wolf ist auch ein Säugetier. So, das heißt, dass die Babyen, die trinken Milch bei die Mutter. Und sie sind, legen keine Eier. Und ja, genau, sie legen keine Eier. Déi Aktivitéit haut mam Wollef, do ass et dorëms gaang, éischtens emol, datt d'Kanner de Wollef méi no kenneléieren, datt se wëssen, ween dat ass an datt et zum Beispill verschidden Aarte gëtt op der Welt. Si léieren och säi Wiese kennen, wéi zum Beispill mat Foussofdréck, déi se selwer maachen, wéi grouss datt esou eng Patt vun engem Wollef ass, datt déi vill méi grouss ass wéi en Hond oder esou. D'Zil ass, datt d'Kanner eppes dervun droen, datt se eppes mat virun huelen, eng Wëssensvermëttlung, an datt se dat, wat se hei spilleresch geléiert hunn, datt se dat mat virun huelen an hiert Liewe mat heem huelen. An dat vläicht probéieren ëmzesetzen, wat den Naturschutz an de Respekt virun der Natur ubelaangt.